1,4,2,1 1,4 elleri Vai! Espira! Aria! Vai! Vai Manu! Vai! Aria! Siano! Aria! Vai! Vai! Vai Emma! Respira Manu, respira! 1,4, 1,4! 1,4! 1,4! 1,4! 1,4! 1,4! 1,4! 1,4! 1,4! 2,4! 2,4! 3,4! 4,5! 3,4! 1,4! 1,4! 3,4! 3,5! 3,5! 1,4! 4,5! 2,5! 5, 4, 3, 4, 1 vai Manu, forza Aiz! Vai Manu! Bravo Manu! Tiro! Tiro! No! Il partito! No! Esige! Tiro il collere! Tiro! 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 Vai Tattina con un play-off-up! Tiro grandissimo! Tiro! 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 Grazie a tutti